Oh my god. Ulti 3 Corvus versus Vibron. Oh, what? What? Ulti Quito! Quito's Vibron, wait this. Fuck on. Ulti 3 Corvus in here. Yeah, Vibron. Oh yeah, Ulti 3 Cock 6. Same here. My weapon dance is a toss on. Beyblade is. Paris on here. Ja Vibron vs. Ulti 3 Okei. Järkminen rahink. Round 2. Teisä roundin on nii palju huvitavat. Mitä Ulti 3 V3 teeb keskellä. Oka, ota, jena, ja ta ründas. Ulti 3 V3 võitis. Ja nüüd. Teine match, viimane match. Let's go, SA round. Kõigul ründas ja ta purustas kohe. Kaks null, jah. See on nelja, ei, jah, see on ka kolme punktini. Tegelikult see ole viimane match. Okei. Teine round. Ulti 3 V3 on areenil. Oh my god. What the hell? Lihtsalt what the hell. Ta jälle purustas. Kõik võimas Ulti 3 V3. Oh my god. Aga jah, match. Match 3 siis, finaal match. No nii. What the hell? Mida Ulti 3 V3 teeb? Oota. Mis nüüd juhtus? Viiki jäi. What? What the hell? Järgmine lahing. Vibron ja Ulti 3 on taas areenil. Wow! Ja Ulti 3 saab jälle 2 punkti. Kõik võimas Ulti 3 V3. Ja teine lahing. Mida helli purustus. Jap. Ulti 3 võitis. Tänase episoodi vaatireegil on 1 punkt. Aga jah, näeme äkki siis videos. Tšau!